Dai ni na, chyoi pra ai laban nhtoi hta, anhte ni online hku na rai ting rau sha bai kalang mi, nawku daw jau lu sha n-ga na, Karai Kasang a mungga hta bai n-gun la na matu ahkaw ahkang lu gaw, Karai Kasang a chyeju re ai. Rai yang, ya anhte mungga kadun mi hpe jawm myit mang yu ga. Rai yang, dai ni anhte a hkrum hkra taw nga ai mabyin masa ni hpe bai myit dat ai shaloi, ya ten hta gaw grai n pyaw ai aten ni re, n myit dai ngu timung, n pyaw ai gaw sha adu shang wa re ai. Anhte a ginra kaw nan mung n pyaw lam nga ai, mungkan ting hta n pyaw lam nga ai, myit ru ai lam ni grai nga ai, yak hkak ai lam ni grai nga ai, n kam madat ai shiga ni chyu anhte na ai. Shiga madat yang, hpan manga madat yang, hpan mi hta loi mi myit awai na, ngu ai gaw grai yak ai aten rai nga ai. Masha myit n rawng ai ni law law hpe e, mabyin masa ni law law hpe mu, kalang kalang gaw, mungkan ndai htum hkyen sam sai. Shinggyim masha ni hpe Karai Kasang hpan da ai rai timung, shinggyim masha ni a sat lagaw ni gaw grai n tsawm ai de chyu chyu grai sa wa ai. Ya ten hta COVID-19 a majaw, ndai virus a majaw, myit n pyaw hpa hte, yawn hpa hte, myit tsang ra ai hte, myit kaji ra ai hte, myit shuk ra ai hte, grai law taw nga gaw, maga mi de mung, nkau mi bai wang lu wang lang nga ga nga yang mung, dai gaw, ndai ana gaw kalang bai hpun wa nna, law law hpe bai zingri lam ni bai na shaloi gaw, anhte n pyaw ai. Dai hte maren, yak hkak nga ai ngu yang she, Amphan cyclone mungdan bai shang wa, ndai laru a majaw mung, anhte myit ru ra. Dai hta e she, oh, mungkan shiga madat dat yang mung, Afghanistan de re yang mung, ning re, kanu de kasha ni rawng nga ai tsi rung kaw mung, taw dai hkan e mung sanat gap bun nna, kanu ni marai 16 hte kaga masha ni hkun jan hte si hkrum mat wa lam ni gaw, dai ni gara shiga ting madat n pyaw, anhte Myen mung kata kaw ting, grai law hkra nga, anhte pyi hpyen yen ra majaw mung, myit n pyaw lam law law nga ai. Dai rai majaw gaw, nkau mi gaw tsun ai, ndai ram n pyaw ai lam ni nau law ai rai majaw, ndai gaw, jahtum ninghtoi de rai wa sai. Ndai gaw, shingran laika kaw na hte grai bung sai rai majaw gaw, ndai Karai Kasang jeyang ai rai sai, jahtum ninghtoi rai sai, ngu di tsun ma ai. Teng yang mung teng na re. Rai tim, ndai gaw, dai ni anhte a matu grai naw mai byin ai lam ni, Karai Kasang shadan dan ai lam ni, Chyum laika kaw na madun da ai lam ni law law hpe, anhte kalang bai mung, maga mi de dai de naw myit yu ga, ngu di mung saw mayu hku re. Rai jang, ya ndai hku byin ai lam gaw Karai Kasang pawt sai kun, ngu anhte myit mai ai. Rai na re, Karai Kasang pawt mai na re, rai timung Karai Kasang pawt ai majaw sha kun, ngu ai mung naw bai myit shalawm ra ai. Rai yang, ndai mungkan gaw, dai hku nga yang Karai Kasang hte wa gade ram seng a ta? Ndai mungkan a mabyin yawng gaw, gade a ahkaw ahkang mahtang grau kaba a ta, ngu ai daw de mung anhte ni gaw wa myit ra ai. Shaloi, Kolose daw kaba 1 daw kaji 16 kaw na 17 gaw, kaning rai nme law, sumsing lamu hte ginding aga hta yawng mayawng hte gaw mu lu ai hte n mu lu ai hte hpe rai timung, hpa hkawhkam tingnyang, munggyi aya, du aya hte ahkang aya hte hpe rai timung, shi hta e hpan tawn da nga sai, arai yawng mayawng gaw shi a jaw e mung, shi a matu mara mung, hpan tawn da nga sai. Mahkra gaw Karai Kasang e hpan da nna, Karai Kasang hku nna, me ndai hpe hpan da ai lam, dai hte maren, Shakawn Kungdawn 24:1 kaw mung, lamu ga hte de a yawng mayawng hta, mungkan ga hte dai hta shanu nga ai ni nlang hte gaw, nlang hte hpe Yehowa Madu nga ai. Rai yang, anhte Shakawn Kungdawn laika yu shaloi ting, oh, panglai kata de she shang nna, wa makoi taw na kun, dai kaw mung Karai Kasang nga. Taw, ganghkau de she lung na kun, Karai Kasang nga. Gara kaw mung anhte makoi na shara, Karai Kasang hte, Karai Kasang n mu shara n nga ai hte maren, ndai mahkra hte hpe madu ai ma Karai Kasang re ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe chye ai ni, Hkristan ni a matu gaw, ndai mungkan ga gaw byin ai mahkra hte gaw, Karai Kasang hte hka ai lam langai mi mung n nga ai. Dai re majaw, anhte ni gaw, ya byin taw nga mabyin masa ndai ni gaw, Karai Kasang hpa baw hpe anhte hpe yaw shada nna lajang ai re i, ngu jang anhte na ntsa Karai Kasang gaw hpa baw bai myit mada i, ngu ai, ndai lam ahkyak hpe mu anhte n mai malap ai, ngu hpe myit dum lu ai. Dai majaw, ndai gaw Karai Kasang gara hku shang lawm ai. O Karai Kasang gaw ya mungkan hpe kashin kau sa na re, hpang jahtum na ninghtoi hku na shi bai du sa hku galaw kau sa na re, ngu na mung, Karai Kasang na myit sha re. Rai timung, maga mi de Chyum laika hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpan da ai mungkan, shi hpan da ai shinggyim masha ni shi hpe grai tsawra nna, shi ra ai hku asak hkrung let, chyeju ni hpe ginlan la mat na hpe, law law dai mabyin masa ni hpe, Chyum laika gaw, Chyum labau ni mahkra hta dai hku anhte chye chyalu re. Bai nna, Karai Kasang gaw ndai kaw e, dai ni anhte ni hpe ya na zawn zawn re n pyaw taw ai, yak hkak hkrum taw ai, myit ru ra taw ai, ning re mabyin masa, hpa majaw Karai Kasang anhte hpe shabyin ai ta, ngu, ndai lam ni mahkra hte gaw, Hkristan langai hku nna gaw, grai rai nna, anhte ung ang na shara n nga ai. Chyum laika hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw, shi kadai re ngu hpe, Chyum laika labau yawng gaw shi dai madun dan ai. Shi kaning re wa re, dai hpe chye shangun mayu ai. Ndai masa lam re, ga shaka dingsa, ga shaka nnan yu dat jang mung, dai re. Shi kadai re ngu hpe chye wa shaloi, dai chye la ai ni yawng a asak hkrung lam gaw, chyeju de ginlen ma wa na, dai majaw Karai Kasang gaw chyeju madu re ngu ai lam ni rawng nga ai. Rai yang, dai ni, anhte, Karai Kasang gaw shi kadai re ngu hpe gara hku chye shangun mayu ai, gara daw hpe chye shangun mayu ta, ngu shaloi gaw, Karai Kasang a hkrang nsam, i, Myen hku nga yang gaw, Karai Kasang a ingayat le i, ngu jang Karai Kasang shi a shingkang shingwang, shi na gawngyi rai nga Myen hku gaw, ngu jang kraw dung marai, ngu ai, ndai, Myen hku gaw ပင်ကိုယ်အရည်အချင်း, ning re lam ni hpe mu lu ai, Karai Kasang na. Ndai kata gaw hpa baw ni rawng ai ta nga shaloi, Karai Kasang gaw chyoi pra ai wa, Karai Kasang gaw shi hkrai sha, shi hkrai shi nga ai re. Ngu jang, Karai Kasang gaw machye machyang hpring ai wa re, Karai Kasang sha hpring dik htum, dai hku re. Karai Kasang gaw hkyik hkam dik htum, tengman dinghpring ai wa re, hpa mung chye re Karai Kasang gaw. Gara kaw mung nga ai, shi n lu galaw ai hpa n nga ai, mai kaja ai wa re ai, ngu jang Karai Kasang gaw pawt ma pawt chye wa re, ngu jang tara ma jaw ai, dai tara gaw tsawra tara kaba ma rawng ai, chyeju jaw ai lam ni galaw ai, up hkang ai lam ni hpe up hkang ai wa re ai, tsawra matsan dum ai wa re, ndai gaw shi a masa lam, Karai Kasang a lam re ai, i, ana English hku a God's attributes ni rai nga i. Rai jang gaw, ndai hpe dai ni anhte hpe chye shangun ai lam re ai. Rai yang, ndai gaw, hpa majaw chye shangun ai, ndai hpe chye nna anhte hkan nang dat ai shaloi, anhte gaw lam n yit dai sha chyeju hkrun lam de wa ai, ngu ai lam re, rai jang, dai ni anhte ning re ai n pyaw hpa, myit n pyaw, myit n-gun n lu na zawn re lam ni gaw, Karai Kasang gaw, ndai shi chye shangun mayu ai lam ndai gaw, mahkri shawn a ni, ngu san ai shaloi, grai mahkri shawn ai re ai. Grai matut mahkai ai lam re. Karai Kasang gaw anhte hte shi hte matut mahkai ai lam, ngu jang, shi kaning re wa re ngu ai hpe anhte gaw gara hku hkrang shala na ngu ai lam, ngu jang, shi kaning re hpe ra ai ngu hpe anhte a Karai Kasang hpe tsawra na, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra na, ndai lam ni mahkra gaw mahkri shawn nna, matut mahkai ai lam ni re, ndai gaw grai ahkyak ai. Ya anhte myit hpaji, myit sawn hpaji sara kaba ni tsun ai law law gaw mung e, shi a attachment ngu ai ga si shanhte grai lang ai. Masha gaw dai hte asak hkrung ai. Dai rai majaw gaw, kachyi dik htum ai kaw nna, kanu kawa hte kasha hte yu hkat ai attachment, ndai gaw shi kaw e mahkri shawn nna matut mahkai kau dat ai rai majaw, shi a aprat hkrun lam hpe gara hku gaw gap na, gara hku sa na, ngu ai hpe yawng mahkri jashawn kau. Dai majaw dai ni anhte gaw, ndai mabyin kata kaw Karai Kasang gaw shi kaning re re ngu ai lam hpe attachment, dai ni anhte attach galaw la ra ai, mahkri jashawn la ra ai. Ndai gaw, jashawn kam ai ni jashawn, n jashawn kam ai ni n jashawn ting mai ai ni nga jang, mai gaw mai ai, rai timung, attachment n galaw la ai ni a asak hkrung lam a mahtai hte, Ndai ten kaw ting Karai Kasang hte mahkri jashawn la ai ni a asak hkrung lam mahtai dai kaw bai wa shai mat na re ai. Shi hpan da ai shinggyim masha ni yawng hpe Karai Kasang gaw shaman la na ahkang jaw ai. Htaw, ga shaka dingsa kaw na ya mabyin ni langai hpang langai anhte chye ai kaga mi n tsun sai, rai ting, langai hpang langai myit yu ga, shaman na ahkang Karai Kasang jaw re. Karai Kasang shi ning re yang pawt ai ngu ai hpe shi shaman ya. Karai Kasang shi chyoi pra re majaw, nanhte mung chyoi pra nga mu, dai hpe shaman ya. Karai Kasang gaw shi nga ai, shi hkrai shi nga ai re, dai ni, laika hkan e anhte mu hti na re ai, ga shadawn, American hpyen la langai wa ka da shi nga yang, shi majan gasat gaw shi atheist re i, Karai ngu hpe n kam ai, Karai ngu gaw n nga, dai hku nga ai rai timung, kaja majan gasat ai loi, shi makau kaw bawm hkrat ai, machyu pala ni makau kaw grai shoi taw shaloi nga yang gaw, shi daw shi ka da ai gaw, dai ten hta shi kadai hpe shaga kun gaw n chye da rai ting, hkye la rit law, hkye la rit law, htura ni, Karai Kasang wa e ngu di, sanat shachyen gap ai bawm, kapaw bun ai, galaw amyawk kaba hpai nga yang, dai hku ngu tsun yang, shi mung kadai hpe tsun ai kun gaw n chye ting, shi shaga ai, shi hta grau n-gun ja ai, shi hta grau lu galaw ai wa hpe shaga ai lam re. Dai majaw, shi hkrai shi nga ai re Karai Kasang gaw, rai tim, Karai Kasang n nga ai ngu ai wa pyi, nga ai ngu ai kumla hpe madun ra ai aten ni mung law law re. Dai re majaw gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ya ai ahkaw ahkang aten ahkying jaw ai re. Dai ni hkrum hkra taw nga ai lam ni gaw, mabyin gaw n ahkyak ai i, ahkyak ai. Dai ni anhte issue ni hpe htawng madun dan ai, grai ahkyak ai. Ndai mabyin masa ni, ning hku rai nga law, htawng madun ai, grai ahkyak ai. Rai ting, dai hta grau ahkyak ai naw nga dai gaw, htawng madun ngut ai hpang na, gara hku di ga law, ngu ai, anhte jasat sa wa na lam gaw grau naw ahkyak ai. Dai ni anhte kaw e hpyen yen de tsin-yam hkrum nga ai. Hpyen yen nan yen taw ni ma tsin-yam hkrum ai. Yen taw ai a majaw, anhte n yen hkrum ai ni mung, kraw kata gaw machyi ai, myit bawnu gaw myit sawn na lam ni law law nga ai, anhte mung hkam sha nang ai ndai tsin-yam arau sha re. Rai timung, ndai tsin-yam kaw nna anhte ni gaw gara de law ngu ai dai mahtang gaw grau ahkyak ai. I dai re majaw gaw, dai de sa wa na matu nga yang, 1 Petru daw kaba 4 daw kaji 12 de 13 gaw, tsawra ai ni e, nanhte hpe chyam yu na matu, nanhte a kata e du bang ai wan dinglik gaw, mauhpa amu zawn nanhte hta byin nga ai, nga nna hkum nawn nga myit. Hkristu gaw shi a hpung shingkang hta paw pru ai shaloi kabu gara ai kaba hte nanhte kabu gara wa lu myit ga, shi a nni nkri hkrum ai lam hta nanhte lawm lu myit dai majaw, kabu gara nga mu. Nni nkri gaw kabu gara shangun ai ra. Nni nkri kaja hkrum sai. Rai ting, Madu Yesu n hkrum a ni? Kaja hkrum ai. Oh, Yesu gaw Karai Kasang she re gaw, re, rai tim, Yesu gaw Karai Kasang ajet ma rai nna, shinggyim masha ajet ma re ai. Dai majaw, shinggyim masha ajet re loi shi a hkam sha ra lam ni, myit n pyaw ra lam ni, myi prwi pru ra lam ni, hkrit tsang ra lam ni, grai yawn ai lam ni, grai nan gara ai aten ni nga ai sha re. Ning re ai lam ni hpe, dai ni anhte hpe madun dan ai. Re hte maren, dai ni anhte kaja wa hkam sha shaloi ndai hpe bai nhtang wa myit dai. Shaloi gaw, anhte ndai kaw Madu Yesu hpe e kalang bai wa myit dum lu ai, hkam sha ai hku na wa myit dum lu ai, shagroi gara hku na myit dum lu ai, Madu e ngu kyu hpyi dat jang, shi hkrai shi pyi naw, kraw gaw machyi wa ai ngu ai, ndai lam ni gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe e myit mada ala ai lam ni langai rai nga ai. Ya ndai gaw, kalang kalang gaw myit na re, ning re ai lam hpe mabyin ndai hpe shangun dat ai, anhte ni she jam jau rai ting, kaja ja gaw ndai hpe anhte shut ai gaw n re ai. Dai ni mungkan grai kahtet wa anhte yawng yawng gaw ndai kaw kahtet hkra hkan galaw ni gaw n rai nga, ya hpyen yen yen ra, anhte nan nan majan gasat ai n re rai ting yen ra, ya anhte COVID-19 aten gaw, anhte nan nan ndai ana zinli hpe shapraw ai mung n re, rai ting anhte wa hkam sha ra. Dai majaw Karai Kasang gaw gara hku myit dai ta, ngu na zawn zawn nga, rai ting, Chyum laika bai yu shaloi dai mung lawm ai. Tinang nan nan n re ting, ndai gaw, Anhte Karai Kasang hte attachment lu na matu gaw, shaman na matu Karai Kasang naw lajang da ya. Ga shadawn 2 Samuela daw kaba 21 daw kaji 1 kaw na 14 du hkra yu shaloi, Dawi a prat gaw, hkawhkam Dawi gaw, shi ten gaw shi masum ning tup tup hku hku re gaw marang n htu mat. Dai shaloi Karai Kasang bai shi hpan ai, shi san ai, Karai Kasang e, ya hpa byin wa sa ta, ya masum ning tup marang n htu hkai n mai n lu sai ya, sha na grai yak sai. Karai Kasang Yehowa tsun ai i, e, dai gaw, na shawng wa na hkawhkam, Shawlu hkawhkam, le Gibeon masha ni hpe, ga shaka la shada da, ga sadi la hkat sai, dai hpe i run kau nna, shi gaw, shi amyu ni hpe sha myit let, ndai Yuda hte Israela amyu ni na, akyu na matu nga di, run kau nna, shi le Gibeon ni hpe apyat shamyit na matu hkyen ai. Dai majaw, dai mara lu nga ndai i, ga sadi n dung ai, Karai Kasang a man kaw shaka da ai ga sadi ni n dung ai, dai hpe Karai Kasang madi madun ai. Shut ai gaw Shawlu ni re ai, rai tim hkrum hkra gaw anhte re ai. Dai yang gaw tara i ngu bai tsun dat ai shaloi, Karai Kasang a masa hpe e, anhte Karai masa hpe wa mayu shaloi, grai tara ai. Chyeju dum ra pyi lam ni law law nga. Hpa majaw Karai Kasang gaw nang hpe, ngai hpe, ning re ai kaga ni shut ai majaw hkrum hkra ra lam hpe mung, anhte hpe hkam sha shangun ai, dai na marang e, shi zawn bai n shut na matu, dai ni anhte Karai Kasang hte grau nna attachment lu na matu re, mahkri shawn ai matut mahkai lu na matu re ai, grau mai kaja lam de sa wa na matu re ai. Dai hte maren, tinang manang wa byin ai lam hpe e, tinang hkan hkam sha let hparan ra ai ngu ai lam ni hpe mung sharin ya daw ni law law nga ai. Dai majaw, hpang e gaw dai Gibeon ni hte htingrai htingrat bai galaw rai nna, myit hkrum ra lam ni bai galaw ra daw ni anhte chye ai. Dai majaw, ya byin nga mabyin ni mung, Karai Kasang gaw anhte ni hpe pawt ai mi re yang re u ga, pawt ai nga jang mung, anhte hpyi nem tawngban ga shut sai. Htawra ni shut ai hpe mung tawngban ya ga, lera ni shut mat ai hpe mung tawngban ya ga, ngai nan shut yang mung tawngban ga. Karai Kasang chyoi pra ai ngu hpe chye shangun mayu malap kau ai ten nga sani, bai chyoi pra hkra shakut ga. Karai Kasang gaw sharam gup kaw nga ai ngu hpe gan malap kau nna, sharam gup kaw nga ai hku n dum gaw di, shi n mu kaw ngu nna gan galaw kau nga mat sani, bai shadum la ga. Dai majaw, ndai mabyin masa mahkra Hkristan ni a matu gaw, gara mung lachyum rawng ai, namnak rawng ai, Karai masa rawng ai lam hkrai re ai. Dai majaw, shingran n mu mat ai zawn zawn re ai baw hpan Hkristan ni gaw n re ai. Shi hpe bai dum na matu re, Hkristan asak hkrung lam grau kung wa na matu re ai yang gaw, gara daw ni hpe wa anhte wa matut nna shaman la ra na ta? Ga Shagawp 22:4 gaw, myit nem ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu gaw sutgan arawng sadang hte asak rai nga ai. Yeremia ma dai zawn hkam sha, shi grai shi ndai amyu masha ni a byin hkrum hkra nga lam hpe yu nna shi grai n pyaw. Dai majaw Yeremia 8:18 gaw shi hpa tsun i, ngai yawn bran hkra kaning di na law e, ngai gawng run la nngai, Karai Kasang hpe shi tsun ai. Grai gawng run sai da, ndai yawn ai kaw na bran na zawn pyi n nga masai da, n lu bran la na zawn nga ai i. Karai Kasang chyawm gaw, e, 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 ya ngai karum na bran na ra ai, nga dai hku n tsun ai. Yeremia 9:23 hte 24 gaw Yehowa ning nga, hpaji rawng ai wa gaw tinang a hpaji hta hkum gumrawng u ga, n-gun rawng ai wa gaw tinang a n-gun hta hkum gumrawng u ga, sut su ai wa gaw tinang a sutgan hta hkum gumrawng u ga, gumrawng ai wa chyawm gaw ga ntsa e n gaw n wai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit madun ai wa gaw, ngai Yehowa nan rai nga ai, nga nna nye a lam chye na lu ai hta she gumrawng nga u ga, dai lam hta ngai sharawng awng nga nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Dai re, Karai Kasang gaw shi hpe mahtang myit dum nna, ndai lam hpe chye na matu, shi mahtang she gumrawng na nga yang, shi mahtang she re. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe ngai gade chye ai, ngai shi hte gade lu mahkri jashawn ai, gade matut mahkai ai ngu ai, dai kaw she gumrawng ga. Maga mi hku myit yang gaw, anhte gaw n gumrawng ai ngu na re, rai timung, n dum shami anhte a sat lagaw ni hpe bai ndai ten kaw bai myit yu ga i. N-gun rawng ai wa gaw tinang n-gun hta hkum hkum rawng, kadai mung ngai balak ai tawng lu nga di gaw n hkum rawng hkawm ai. Rai tim, tinang hta n-gun yawm taw ai, tinang nta hkan nga jang, kashu kasha ni hpe, tinang gaw kam ai ten hpung lang nna, ma ni hpung lang na nga jang, anhte gaw hpung lang ai ngu di grai tsun ai, dai gaw tinang a n-gun atsam hta gumrawng ai lam re. Tinang hta grau n-gun yawm wa nga, kanu kawa ni, adwi ni, jadwi ni hpe makawp maga masawp masin re lam ni, ndai lam ni mahkra ndai kaw lawm nga ai. Re majaw gaw, ya anhte ntsa lam yu dat ai shaloi, ndai shani shagu anhte makoi mayang, anhte nawng nang, Chyum dat kasu de, KTCS de re yang, shani shagu makoi mayang grai law hkra lung ai rai timung, ya gaw, lani mi kaw grai re yang langai, shing n rai yang law dik masum, re majaw san yu shaloi lup galaw ai anhte hpung masha ni gaw, bungli n byin ai da gumhpraw n lu. Hpa majaw, asak si htum ai, sum ai masha ndai aten hta grai sha wa ai. Dai na lachyum gaw, dai ni anhte nta kaw sha nga ra ai, stay home galaw ra ai, staying at home nga shaloi gaw, oh, nta masha ni hpe mahkri jashawn ai, adwi ni, jadwi ni hpe atsawm lu galaw ya ai, ndai lam ni gaw, grai manu dan ai lam re. Ndai gaw tinang a n-gun atsam hta n gumrawng ai ngu ai lam ni re. Kashu kasha ni hpe aten bai lu jaw lam re. Arau sha nawku daw jau lu ai lam ni re. Ndai ni mahkra hpe Karai Kasang myit mada ai. Dai majaw, Hkristan asak hkrung lam gaw kung wa na matu, galoi mung Karai Kasang gaw myit mada nga ai lam ni re. Dai na ga shadawn ngai hkawng hpe tsun ai re. Hebre 12 daw kaji 11 kaw na 12 gaw, daru sharin ya ai lam magup gaw hkam sha ai shaloi pyaw hpa zawn n re ai. Yawn hpa zawn rai nga ai, rai timung, dai gaw htawm hpang de she, dai hta sharin hkam la ai ni a matu mara dinghpring ai ngwi pyaw ai asi shapraw ya nga, dai re majaw, kya noi nga ai lata ni hte labyin n rawng ai lahput ni hpe sharawt da ting mu, lagaw hten ai ni hkrit hkraw n kashai ai sha, shamai ai hkrum lu mu ga, nanhte sa wa na matu ding ai lam masun lajang mu. Ya anhte lam masun lajang ra sai lu? Ya sharin anhte hpe Karai Kasang woi shaman ai ndai gaw pyaw chyawm n pyaw ai da, kalang lang yawn na re, nang gaw asan ja Chyum laika tsun da chyalu. Rai timung, ndai gaw e lam masun ni hpe shading u da, majoi chyawm hkum nga, grai myit ru ai law, ngu sha hkum nga chyai, hkum nga kau, ngai pyi naw grai myit n pyaw nga yang, nga nna, kaga wa hpe e, myit n galu kau ai lam ni, dai kaw hkum, dai manghkang kata kaw hkum noi taw, ndai kaw ding ai lam masun lajang u, ngu di, Chyum laika dai hku tsun da ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ni yawng hkra de dai hku gaw jawm shaman nga na re, rai ting, ndai kaw e matut di shaman ga, ngu di, saw ai lam re ai i. Chyum laika gaw 1 Yawhan daw kaba 1:9 gaw, anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw dai zawn re, dai majaw, ding ai lam masun ni hpe shading na, shading ngut jang, anhte gaw shi mahtang wa kangka di, grai dinghpring ai Karai Kasang wa rai taw re majaw, dai ni anhte ndai aten ahkying gaw, byin hkrum hkra lam ni, mabyin ni, hkamsha lam ni, mahkra hpe Karai Kasang kangka dinghpring ai hte maren, dai lam de anhte ni hkan shading nna lam masun ni hpe lajang ga, dai gaw, Karai ni Karai Kasang anhte hpe myit mada taw ai lam ni re ai. Dai ni mungkan a sut masa lam ni, makam masham lam ni, hpaji lam, kanawn mazum lam, machye machyang lam, dai ni mahkra gaw, dai ni na aten gaw anhte hpe shaman la na ahkang jaw nga ai re, ngai gade la sai kun i? Hebre daw kaba 12 daw kaji 2 gaw, dai Madu gaw shi a man e ang wa ai kabu gara ai lam majaw, kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkam nu rai nna, Karai Kasang a tingnyang hkra maga de wa dung nga sai. Grai mai kaja ai lam a matu, grai manu dan ai lam a matu, shi ndai wudang lam grai n pyaw ting shi hkam nna sa wa sai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ni Karai Kasang myit mada de du wa na matu, shi a yaw shada let lajang da ai ndai kata gaw, kaja dik htum ai hku anhte matut nna shakut ga. Hebre daw kaba 4:16 gaw dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten ni shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte sit shang wa ga. Dai re majaw gaw, tsawra hkungga ai anhte yawng hkra hte, dai ni Karai Kasang pawt chye ai, chyoi pra ai, shi kadai re ai, shi gaw mahkra hpe dang di lu ai, mahkra shi a atsam grai law hka nga ai kaw na, shi gaw n gaw n wai myit hte grai tsawra matsan dum chye ai wa re ai. Dai re majaw gaw, hkam sha ai hpe Karai Kasang Chyum laika tsun da chyalu re. Grai shaga la sai Israela amyu masha ni hpe grai shaga la, dai de n re law, Asuri kaw kap mat, dai de n re law, Egutu kaw, Egutu kaw hkum kap law, Karai Kasang hte law nga ting kap nna hpang jahtum Babulon de rai sai. Rai ting, Babulon kaw bung dung ai loi grai myit n pyaw yawn hkyen ai. Dai ten hta Karai Kasang gaw, lama na rai di, e, ngai grai shadum sai, nang n madat ai, ya chyawm nang hkrup sha ra ai, n nga ai. Ndai ten gaw, shanhte kraw kaw grai shut dum nna, hpyi shawn let, mai kaja lam matsun ni hpe shading ai shaloi, Karai Kasang hpa tsun ai. Nanhte a hkrap ngu hkrap ngoi nsen nye kraw kaw hkra ai, ngu tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte hkrum hkra hpe chyawm kabu ai wa gaw n re, rai tim, shaman ya kata kaw shi anhte chyeju bai lu na matu, dai ni anhte hpe myit mada ala taw re ai. Dai re majaw gaw, tsawra hkungga anhte bungli yawng hkra hte, dai ni ngai chyeju lu na matu, Karai Kasang gaw kaning re mabyin kata kaw rai ting, dai ni ngai hpe shaman la na hkang jaw taw re ai. Ngai hku nna masha law law chyeju lu na matu, Karai Kasang ahkang jaw taw re. Dai gaw, tsun dat ai hta, Chyum laika kaw na nan, Yawsep grai hkam sha ra ai lam ni law law nga ai ting, shi hku shi chyeju lu ai hpang jahtum e. Rai hte maren, shi hku nna shi a nta masha ni, shi hku nna amyu ting, dai re majaw, dai ni chyeju lu ai, tsawra ai anhte ni yawng hkra hte mung, dai ni byin hkrum hkra hkam sha lam ni mahkra, Karai Kasang gaw bai matut mahkai ai lam grau shangang la na matu re ai. Ndai kata kaw n rawng taw ai sha, ndai hpe anhte mahtai shapraw let, garai masa shapraw let, Hkristan ni a matu mabyin mahkra hte hkam sha lam mahkra hte gaw, lachyum rawng manu dan ai re majaw, ndai mabyin masa ni hpe bai nhtang mi let, Karai Kasang hpang de mahkra kabai mara da nna, anhte matut sit shang wa ga, ngu di, jawm gun la ga, ngu saw ai re law, chyeju grai kaba sai. Hpan Madu, chyeju Madu, Karai Kasang anhte a Wa e, Karai Kasang a mying ningsang hpung shingkang galu kaba a htum nga ai, Karai Kasang a chyeju law la nga ai. Wa Karai Kasang e, rai tim, anhte ging dan ai n re ai, ra rawng gawng kya shut hpyit yubak mara lu ai ni rai ga ai. Anhte a mara hpe dat kau ya rit, dai ni nang Wa hpang de e, anhte nawku daw jau sit shang nga, nang Wa tsawra ai shayi shadang sha ni a kyu hpyi ai nsen nawku daw jau lam hpe, Karai Kasang hkap la, shagying shadan la ya rit, kyu hpyi mayu ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta, Karai Kasang Wa, nang Wa hpang de e, anhte KBC shang wang ting hta e nga nga hpung masha ni, rau sha kadai mung gade dum nta kadai nga ai, du nga ai kaw e, kyu hpyi sit shang ga yang, anhte a kyu hpyi ga Karai Kasang kaw e hkawn hkrang du pru ai, Karai Kasang na ya ai, mahtai jaw ya ai kyu hpyi ga rai u ga mung, anhte hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, ya na ndai mungkan ting hta e hkrum hkra nga ai COVID-19 ana zinli, ndai a majaw nkau mi machyi makaw hkrum nga ai, Wa Karai Kasang e, mai tsai san pra wa u ga. Shanhte hpe gawn lajang nga dum nta masha ni, tsi rung, tsi sarama, tsi sarawun, magam gun ni, ndai hkamja lam hta daw jau nga ni yawng a ntsa e mung, Karai Kasang kaw na n-gun atsam jaw ya, hkam jan lu ai chyeju n-gun lagaw jahpring ya na yawng hpe e, tsawra myit hte gawn lajang daw jau lu ai ni matut tai nga u ga, machyi makaw hkrum nga ni mai tsai wa u ga. Wa Karai Kasang e, nkau mi si mat ai ni mung lawm nga ai re, shanhte a nta masha ni ngam nga ai ni yawn hkyen hkrum nga ai matut nna, Wa Karai Kasang e, Karai Kasang kaw na myit mada shara, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu ai ni tai nga u ga. Shawng lam asak hkrung lam hta Karai Kasang Wa hte rau, Karai Kasang Wa hpe myit mada let e, hkawm sa lu ai, grau grau na ngwipyaw hkam kaja awng dang ai chyeju lu la ai ni mung tai nga u ga, Karai Kasang Wa kaw akyu jawm hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai COVID-19 ana zinli hpe e tsi na matu makawp maga tsi hte e tsi shamai na matu, shamai lu ai tsi ni tam sawk nga ai hpaji ninghkring tsi chye chyang ai ni, hpaji mu nu ni yawng a ntsa e mung Karai Kasang kaw na grau htum ai machye machyang tsi hkrung tsi nan hpe tam mu lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya u ga. Ndai COVID-19 ana zinli anhte mungkan kaw na lawan dik ai hku hkoi mat san mat nna, anhte nang Wa tsawra ai shayi sadang sha ni, nang Wa hpan da mungkan shinggyim masha ni, ngwipyaw kabu gara hte e matut nna Karai Kasang chyeju singkaw npu hta e galu kaba nga pra wa lu ga mung, Karai Kasang Wa kaw akyu jawm hpyi la ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai hta sha n-ga, anhte KBC kaw na galaw nga ai sasana magam bungli shagu hte KBC nawku hpung hpung masha ni yawng a ntsa e, Karai Kasang a chyeju lam woi ai galoi mung anga nga shangun ya mi. Bai nna, dai ni anhte na la mungga hte maren, anhte matut nna asak hkrung hkawm sa lam shagu hta mung, Karai Kasang chyeju npu hta rai nga u ga, Karai Kasang lam woi ai npu hta rai nga u ga. Anhte hpe hkye la hkrang la ai, anhte hpe yubak mara hta na hkye hkrang la ai, si hkam let e anhte hpe hkye la Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham let akyu jawm hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Yubak mara ma shi htum daw ra nga maw re, hkyi yu hkyut yu ai Yesu e akyu ara, hpan taw ai htsang su byu re, hkanam re chyit dap, wu gum wu ngwi ngi, Wa Karai Kasang e chyit dap myit. Karai Kasang ai hkyaw, dat ye dap yap dap saw ra hkyaw hkanam re, hkyaw shit wu shit ngi, chyoi yung wenyi, jup bying ai chyeju gaw, nang chyit dap e, nang hpung byu jaw du wi ahtaw ma, hkanam re jaw ngi shang ga aw. Amen.